Pesalome ya 105, kgalalelo ya Modimo wa nnete. Se ne rona Morena, se ne rona. Mme o ne leina la gago kgalalelo ka ntlha ya bopelotlhomogi jwa gago le ka ntlha ya boammaaruri jwa gago. Baditšhaba ba tla buelang ba re, kana Modimo wa bona o kae? Athe Modimo wa rona o mo legodimong, o dira tsotlhe tse o ratang go di dira. Medimo ya bona ya diseto ke selefera le gouta. Ke tiro ya diatla tsa batho. E na le melomo, mme ga e bue. E na le matlho, mme ga e bone. E na le ditsebe, mme ga e utlwe. E na le dinko, mme ga e dupe. E na le diatla, mme ga e tshware. E na le dinao, mme ga e tsamaye. Le gona ga e ntshe mosumo ope ka memetso ya yona. Badiri ba yona ba tla nna fela jaaka yona, le mongwe yo o ikantseng. A Baiseraele ba ikanye Morena, ke ena thuso le thebe ya bona. A ba ntlo ya ga Arone ba ikanye Morena, ke ena thuso le thebe ya bona. A ba boifang Morena ba ikanye Morena, ke ena thuso le thebe ya bona. Morena o re gopotse, o tla tshegofatsa Baiseraele. A tshegofatsa ba lapa la ga Arone. O tla tshegofatsa ba ba boifang Morena, bannye le bagolo. Morena o tla lo atisa, lona le bana ba lona. Lo tshegofaditswe ke Morena yo o dirileng legodimo le lefatshe. Legodimo ke legodimo la Morena, mme lefatshe lone o le neile bana ba batho. Baswi ga ba boke Morena, le seng ope wa bona ba ba fologelang kwa tidimalong. Mme rona re baka Morena, jaanong le ka bosakhutlhing. Haleluya!